Nihin cu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak kong kan i hrawmnak kan ruatnak ni a si. Good Friday ti a si i Khrihfa zumtu kan nunnak ah hi cacawn ning ah Bawipa temh-inn ni thih ni timi hi biatak tein kan sunsak ngaimi biapi ngai in kan chiahmi ni a si. An chim tawnmi bia hi Good Friday timi cacawn ning ah hi tel loin Alleluia timi Sunday kan i hrawm kho lo timi biafang a si. Cun cacawn ni nga timi a sullam pi kha va nun lo ahcun, va i tel lo ahcun, va ruat lo ahcun Sunday timi lunglawmnak ṭhawṭhannak Alleluia ti aunak ni bik khi tlam a tling kho lo an tinak cu si. Atu hramthaw tein vailamta zul in in Pathian bia cun kan program kan i hrawm bu te khan cucawn ning ah sullam khan nan thei dih cang. Nan thlarau nih thei စိတ်ထဲမှာဝိညာဉ်ထဲမှာတောက်ကြနေကြီးအရသာသခင်ဖျားရဲ့ဒုက္ခဝေဒနာခံထမ်းခြင်းဆင်းရဲဒုက္ခဘာမှမပြောဘဲနဲ့ဘာသာသူတွေကယုံကြည်သူတွေကအသေးထဲမှာနှလုံးထဲမှာအကြောချင်းစီထဲမှာရယူထားတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒါတောက်ကြနေကြီးကိုရောရှင်သိခံတော်မူသောနေ့ဒုက္ခစရိယာခံတော်မူသောနေ့အဲ့ဒါဒီအားလုံးအားလုံးဟာကိုယ့်ရဲ့ဝိညာဉ်ဖြစ်သွားတယ် spiritual life ဖြစ်သွားတယ်ကန် thlarau nunnak kan zumnak a sang ning a thong ning a thuk ning a zeipaoh maka zawn ah khan rumpi in a um. Marung ah khan taucia ni ci cawn ni nga pi timi biafang hrimhrim kha a rumnak kha a biapi ning kha mah lo khan khitalei Sunday le thawhṭhan ni pi kha i tim hlah timi kha chimmi kha si. Cucun nihin Bible saupi kan chim kan rel. Nihin kan Bible cu zei si? Kan program te cu zei si kan ti tikah Pathian bia ngainak cu Pathian bia cu zei? Kan Bawipa Jesuh Khrih temh-itnak kan zumnak tuanbia pi kha kan khamnak tuanbia pi kha kan ngai si. Cun a um rih vailamtat upatnak a si ṭhan hoi. Cun a pathumnak ah Bawipa zanriah i hrawm khi si. Misa kan tuah lo nihin. Misa တရားမပူဇော်တော့ဘူး။ဒီနေ့ကိုရောရှင်ကိုယ်တိုင်မိမိကိုယ်ကိုကားတိုင်ပေါ်မှာသေခံပြီးပူဇော်သောနေ့ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ဒီမှာအဲ့ဒီမိစာတရားကိုပူဇော်တော့ဘဲနဲ့ဖြတ်ပြီးမှကိုရောမြတ်ကိုခံယူကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီနေ့ခရစ်တော်ရဲ့ဝေဒနာလမ်းကားတိုင်လမ်းလျှောက်ခြင်းနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ရဲ့ကယ်တင်တော်မူသောဘုရားရှင်ရဲ့ဒုက္ခဝေဒနာဒုက္ခစရိယာကိုဒီနေ့အပြည့်နားထောင်ခိုင်းတယ်။ဖျားစကားကနေကျမ်းစာတော်ကနေနားထောင်ခိုင်းတယ်။အဲ့ဒီဘဝဟာဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရှောင်လို့မရဘူးဟန်ဆောင်လေးလည်းမရဘူးစတိုင်နဲ့အပြင်ပနဲ့လည်းမရဘူးတကယ်ကိုဒါစိတ်ဝင်အောင်အမိအသင်းတော်ကသားသမီးတွေကိုဘာသာသူတွေကိုအယယူအောင်လုပ်ပေးတဲ့ဒုက္ခစရိယကိုရောရဲ့ဒုက္ခစရိယဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မကြာခင်ဆိုသလိုဘယ်ချိန်ဘယ်ခါဘယ်နေရာမှန်းလို့မရတဲ့တနေရာတတောင်ဘဝတစ်ကွေးမှာကျုံးကိုကြုံရမယ်ဖြစ်တဲ့ဒီနေ့ကိုရောရှင်ရဲ့လမ်းပြသသွားတဲ့လူဘဝမှာယုံကြည်သူတို့ရဲ့ဘဝမှာကြုံလေတိုင်းမထူးဆန်းတော့တဲ့ကိုရောကတည်တည်ခံသွားပြီဖြစ်တဲ့အကျိုးအကြောင်းတွေကိုဒီနေ့ဖျားသားသမီးတွေကအခိုင်အမာခံယူထားတဲ့နေ့ဖြစ်လာပါတယ်ကျွန်တော်တို့သင်းတော်ရဲ့ခရီးလမ်းကိုကြည့်တဲ့အခါတစ်နေ့လုံးကိုဒီနေ့ရက်ပေါင်း360ကိုအားလုံးဝတ်ပြုခြင်းပဲဝတ်ပြုခြင်း program အစရတိယဟန္တာမြတ်နေ့ ဘာပွေနေ့ညပွေနေ့ဝါတွင်အာဗင်တုခရစ်စမတ်ရာသီဘ Pasaka yati, yuyu yati, ni khat hnu ni khat khi wupiu ku gwe chin e be phi balai te. A long mi um lo. Ma vialte kan kal i zahan ni hin thaizing kip tu khi thawṭhan ni tiang khi kawltung kan phan bantuk khi si kan biaknak ah a biapi ngaimi Bawipa Jesuh kan khamnak le a ṭem-innak le a thawṭhannak kha kan lut kan phan hna. Inn kan biaknak a thlum ning le a thaw ning le a zeizong vialte khi nihin ni ni thum chungah hin a um. Hi chungah na hmumi, na tonmi, na theimi vialte khi na zumhnak si. Na ṭhawnnak a si, na teinak zong a si pah lai. Cu khoi cun na khamnak zong a si te lai. Khika zawn te ah khan na tlaih man lo ahcun mah rothil, thlarau rothil te khi na lak man lo si ahcun mah di in pawngkam nih an tei ahcun khi yi zi caung the ma လူတိုင်းဝိုင်းပတ်ဝန်းကျင်အလယ်မှာပြန်ပြီးတော့လမ်းစာပြန်ပြောင်းနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီဒုက္ခစရိယာအမျှဝေပြီးတော့တိဆောက်ထားတဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းတက်တာဘဝလမ်းဟာမိမိတို့အတွက်အင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်။တချို့တပိုင်းတစားလေးကိုဒီနေ့ဆွေးထုတ်ပြီးတော့ထောက်ရှုကြရအောင်။အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကိုရောရှင်ဟာအလုံးဝအပေခံလိုက်ရပြီ။ဘသူမှသူ့ရှိမှမရှိတော့ဘူး။ဒီဘက်ကအချစ်ဆုံးကားတိုင်ပေါ်တေခံတဲ့အထိအချစ်မေတ္တာမြင့်မားခဲ့သူဒီဘက်ကတုံ့ပြန်လာတဲ့လူသားများမိမိတို့အပါအဝင်အားလုံးစူးပဲတစ္ဆာအကုန်လုံးဖောက်သွားကြတယ်အဲ့ဒီဟာလေးကမေတ္တာရှင်ဘုရားရှင်အတွက်အနာကြီးဆုံးလို့ပြောနိုင်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီမေတ္တာတော်ကြောင်းကိုကားတိုင်ပေါ်မှာအသေးခံပြီးတော့မေတ္တာလာပြီးတော့ပေးတဲ့အကြောင်းကိုစဉ်းစားလေတိုင်းအဲ့ဒီခြေဆုကိုဆက်လို့မကုံအောင်နေတိုင်းဖရာတရားကြိုးစားနေတဲ့သူများရဲ့လောင်စာဟာဒါပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုမသိဘူးနားမလဲဘူးဆိုရင်အေးဆေးပဲဘာမှမလုပ်ရင်လည်းရတယ်ဘာမှလည်းမခံစားဘူးဒါကြောင့်ဘွေပတော်နာအထိမီပြတဲ့နေ့တွန်ဝတမ်ပိခာနီဖာတေအင်အန်လကနာဇန်ကန်တွမီဇောင်းချူမနုံဘိဇန်တရီယာမနုံဘိဇန်တရီယာကန်မူမီခါအလံဘိမီဇိစီကေတိုနာကစီခြေစေးချင်းအဲ့ဒီခြေစေးချင်းအခမ်းအနားမှာလဲသူ့ရဲ့ရိုက်ထည့်လိုက်တဲ့ comment ကပါလဲဆရာဆရာငါကိုခေါ်ချပြီးအခုငါမင်းတို့လည်းမခြေစေးသူဖြစ်ရပြီအဲ့လိုမင်းတို့လည်းအချင်းချင်းလုပ်ကြပါနန်ကေနနီတော်လိုက်တီမီနော်အပက်နာ mission အပက်နာဒီနေ့အဝိစုံနဲ့မနိကအဝိဇာနဲ့ဇလုံးနဲ့လိုက်ဆေးမဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးတယောက်နဲ့တယောက်အစေခံခြင်းဖြစ်ပါတယ်နင်ဗလေးပီချူပခတ်လဲပခတ်အစေမခံလိုက်ရလို့တနေ့တစ်ချက်ပျက်စီးသွားတယ်ခြုံခါအမန်ဦးနောင်အမန်အရော့ဒီဆန်လဝဲင်အရော့ချင်းခွလီပီချုံအဇွာရမ်ခချုံဇွာချင်းဘောလေးပုံပလုကတျာခန်ချုံ Hlat ngai cang. Belte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih mah bantuk nan tuah lai a rak timi robia ruangah nihin vawlei kha tampi a miai te taဒီအမွေအနှစ်စကားကြောင့်ဘာသာသူများကဒီစိတ်နဲ့တွားတယ်လာတယ်ဇက်ွက်လေးတွေမှာလိုအပ်ရင်လိုအပ်တယ်လို့အစီအမှုပြုနိုင်တယ်။ကျောင်းသားလေးတွေတဲ့အခန်းထဲရောက်တဲ့အခါတန်ရှင်းရေးလားပန်းထိုးလားဘာလုပ်နိုင်မလဲလုပ်နိုင်တယ်။ရုံးမှာအလုပ်သမားတွေကလည်းထိုနည်းတူစွာဒီနေ့ဘာခြေဆေးရမလဲဘာ service provide လုပ်နိုင်မှာလဲဆိုတော့အတွေးကလေးကရှိတယ်။ အဲ့ဒါဒီအဲ့ဒါဒီအားလုံးကတစ်ကဘာလုံးပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကဘာကြီးတက်တာသွားတယ်။ထိုနည်းတူစွာဒီနေ့အဆက်တီမှာလည်းပဲဖျားရှင်ရဲ့တကိုယ်လုံးဘမကြံအသွေးတော်သွေးတော်အသက်သူ့ရဲ့အမိမဲ့တော်အကုန်လုံးပေးထားလိုက်ခြင်းရဲ့ဘဝတန်ဖိုးဒီနေ့ဘုရားသားသမီးတွေကပေးဆက်ခြင်းဘလောက်အဆင့်မြင့်တယ်လဲဆိုတော့အချက်ဟာအဲ့ဒီပုံမှာသွားတယ် အရာရာကိုတတ်မဲ့တဲ့လောဘကြီးတဲ့လောကကြီးဖြစ်တယ်လူသားများဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာစင်ခေါ်ချက်ကဒီလာကေတင်သူရဲ့ဆွန့်လွတ်ခြင်းပေးဆက်ခြင်းအကုန်လုံးဘာမှမကြအောင်သွေးပါအကုန်စီးလိုက်တယ်ဒီနေ့ကိုရောရဲ့ခြေရာအလှမ်းမှာဒီဟာဒီကိုကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်ပေးနေရခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကိုစေလွတ်ခံသူများဖြစ်နေကြပါတယ်ဒီနေ့ဒီဟာလေးဒီပြန်ပြီးတော့ထောက်ရှုတဲ့အခါအဲ့ဒီနောက်ဆုံးအခန်းလေးကပို့ပြီးတော့လက်ကြံဖြစ်မယ်ကိုရောရှင်ရဲ့ကားတိုင်းမှာတည်ပြီးတော့ရောက်ရှိလာတဲ့အဲ့မှာလူစုလူဝေးတချို့သူတို့အကြောင်းကိုပြောစရာကောင်းတယ်ဘသူဒီလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကာလိလဲမာနေတုန်းကဒေသစာကြီးကြွရှိတုန်းကနောက်လိုက်ပြီးတော့ထောက်ပံ့တဲ့လူဒီအမျိုးသမီးတစုတဲ့ဝိုင်လမ်တန်ကအန်ရက်ဖန်ဝဲနီကိုဒေမုစ်တဲ့ဘွေပါအချင်းမိခအတူငိုင် Asinain a kal ngam lo tlangbawi si ruangah hruaitu a si ruangah chun ah a nai ngam lo a kal ngam lo ngiahma be tua ပြီးတော့ကိုရောကိုရောဟောတဲ့တရားအေးအဲ့ဒီကယ်တင်ခြင်းရအောင်ဘာလုပ်မှာလဲအစဟငိုင်မီအဘဟလ်ဘလ Bawipa nih mati matin silai vei hnih ti le thlarau in na hrin ṭhan lai a rak timi pa kha mah nu khan a nungning kha khoika dah kan hmuh ṭhan vailam a thinak tang ah rak chuak i a rak ṭi tawnmi kha ṭih ti loin Bawipa ruak kha hmiohnang khuih vuinak caan ṭha ana ngeimi siangpahrang hna sinah nawl ngei nawl a hal tiang mah pa cun Arimathea khuami Joseph a ti ṭhan. Hi hna pawl mi thinlung ṭha pawl Bawipa i a biapi can hlanlio changreu a tuah lio ah tampi an rak eimi misuruang tiin a rak ser tikah a dingmi hna ahohmanh vailamtang thihnak ah kan hmu kho ti hna lo. Hi hna pawl an rak chuak. Nicodemus, Arimathea khuami Joseph cu nu hna pawl thawngṭha bia a rak chim lio ah support an pek i a rak zul ve mi hna kong an van ṭha ngai te kan ti hnga. Cu nakin kan chim deuh hngami cu Bawipa inn fak lio caan ah a chuak khomi tiah an man khi kan chim deuh hnga. Hi kong he pehzul in Mary Magdalene zong kha a ke a rak ṭawl lio ah simui manfa ngeimi in a ṭawl lio ah Judah nih cun ai zuar sehlaw mi sifa bawm sehlaw santlai deuh hnga a rak ti lio ah khan Bawipa nih tuah ko seh a lawng ku tu ha မွမ်းမံပေးခြင်းဖြစ်တယ် tuah ko seh a rak ti. Mah hnu in a chim chim bia te cu rei seh Manu a tuahmi ṭhatnak hi vawleicung khuazakip ah thawngṭha bia an phuan tikah phuan chih si te lai ti si. Maca cun nin vailam tang ah hmuhmi minu hna pawl khi an thawngṭha khi kan chim. Nin thawngṭha bia a taktak kan vawleipi ah khoika caan zei can dah si timi chim a herh. Speaker pi he crusade ah kan chimmi khi maw thawngṭha bia ma lawng si maw? Biakinn chung kan phuanmi ma thawngṭha bia lawng si maw? Bible conference ah chimmi thawngṭha bia khi maw thawngṭha bia lawng? A va si ve ko nain mah nakin a si deuhmi cu zei? Nai bantuk khan rian ṭha, thinlung ṭha tein a ra i a ṭawan zong si lo. Tu ṭawan le maho bu, sain le masain bu, lo ne cha kai ne cha ṭawan a pin ve. Chachala keimah cu ka sain lo kan ti tawnmi pin lei kha an kal hnawh i pum an pek i dawtnak he sekat chin rian nan ṭuan tawn mi kha si. Mah ka zawn le khan Mary Magdalene na si ai. Mah ka zawn le khan ni nubu pawl thinlung ṭhami nubu pawl sinah ni tel ei. Mah lio kan chim chap khomi cu vailam ka lio pu lio ah Jerusalem nu ṭha pawl an ṭah ti kha si. Mah a ṭapmi hna tu kha cu ṭap hlah u, nanmah ca le nan tefa ca tu ah ṭap u, keimah caan ah ṭap hlah u ti tu kha rak si. A ruang cu mah lio ah a khuangmi vailam ah ṭhal siseh, Barnabas tu kha thla Jesuh kha that a au a khuangmi hna pawl khi an tu an fale an si cu. Nanmah le nan tufa hna caah ṭap a rak ti. Cu belte cu nihin thil ṭha a tuahmi zawnruahnak in a rak nungmi hna pawl zong kha nihin Baibal nih telchih a vun si tikah kan thawngṭha bia a kal ning hi khuika zawn timi a kan hmuhsaknak Tadingaung Baibal si. Nga ṭawan cibi kadi cang ṭawan tling cang kan ti tawnmi kha pin lei kha a kan hal. Nihin Bawipa Jesuh temhinnak a kal lio ah an i seng lo, va zul ding zong zeihmanh ṭawan an ngei lai lo. Cu belte cu an rak chuak i ral hmai ah ṭihnung ngaimi hmai ah thil ṭha an tuahnak te Baibal nih a langhter. Mino an in siseh, nubu an in siseh, kan pa le an in siseh, Pathian rianṭuantu hna, sister siangbawi hna an in siseh, routine timi pin lei i zeizat kan tuah tawn timi khi nihin challenge kan tuah a kan sing kho. Maca cun sang le veng ah siseh, innchungkhar ah siseh, ke ṭawl u a rak timi kha mah bantukin ke nan i ṭawl lai an rak timi sekal chin bua kha ke ṭawl vun ti tikah sal rian ti kha toidornak he va zuang hnawh in ṭuanmi kha atu lio Bawipa i cawnpiaknak kan zul kan zul i phichuahnak ah Baibal nih catlang a tarmi phun si. Maca ahcun cu vial kha nihin cu cawn ding ah timi Bawipa thin i kan i hrawmnak nihin ah ruat u sih. A rau hlan ah zeizong vialte ca thlacamnak a ra te lai. A sullam le a thlarau muru cu chim a herh. Nihin cu rawl ul si. Bawipa thihnak inn faknak kan i hrawm ni si. Thlacam awkah kan i fit cemnak ni si. Sutawng phu a ṭhaih tan sung a tin hlio sung daw ni ye phit e. Rawl nan ul cang cu sa shong le tini ha phia sin ati khampi ro mu to ni su mane so thala ne di ati ka hlwa mu pi ta အဲ့ထဲမှာနေလာတဲ့အခါဆုတောင်းလို့အကောင်းဆုံးသောနှလုံးသားများပိုင်ဆိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ခဏနေရင်ဒီဆုတောင်းခြင်းများပြုတဲ့အခါတကယ်ပဲဆုတောင်းပါဒီအသင်းတော်ဥဆောင်တဲ့ဆုတောင်းခြင်းမှာအပြင်ဘက်မှာဒီနေ့တင်းရဲ့အချိန်ဆရာကိုကဘာအတွက်ချင်းတောင်အတွက်ညီကိုမောင်နှမများအတွက်လိုအပ်သောနေရာဖက်စီကိုလှည့်ပြီးဆုတောင်းပေးပါဒါသည်ဒီနေ့ရဲ့တန်ဖိုးကြီးဖြစ်ပါတယ်ရွေးချယ်ခြင်းခံရတဲ့ကျွန်ုပ်တို့ဆိုရမှာဆုတောင်းပေးဖို့ဘု து အတွက်လဲကဘာကြီးကိုဆုတောင်းပေးဖို့အခေါ်ခံရခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဒီဒီနေ့ program အသင့်တော်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုလည်းပဲသတိရကြပါစို့ Radio Veritas Asia Hakka in caan hmannak.